Gülsüm Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sunumu şahane, tadı efsane, nefis bir yemek tarifi paylaşacağım. Ve hemen tarife geçiyorum. Tarif için şöyle 3 tane tavuk budunun paket bölümünü kullandım. Bu tarifi ikinci defa yapıyorum. Daha önce yaptığımda tadına gerçekten herkes yemeye doyamadı. Onun için tekrar sizlerle yapıp paylaşmak istedim. Tavanın içerisine 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ koyduktan sonra ocağa en üst ısıya açtım. Yağ önce tamamen kızdırdıktan sonra tavukları içerisine ilave edip tavukların öncelikle bir tarafını kızarttım. Tavukları gördüğünüz gibi çevirdim. Ocak mutlaka yüksek ısıda açık olması gerekiyor. Şayet ısınız düşük olursa da tavuklar yeterince kızarmayacak ve suyunu salacaktır. Şöyle bir baş soğanı da ince ince kıydım. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Tavuklar kızardıktan sonra ocağı orta ısıya kıstım. İnce ince kesmiş olduğum soğanları da tavukların içerisine ilave ettim. Böyle orta ısıda 1-2 dakika kavurdum. Önceden soyup yıkamış olduğum havuçları gördüğünüz şekilde uzunlamasına kestim. Havuçları da ilave ettikten sonra 1-2 dakika daha kavurdum. Havuçlar geç piştiği için öncelikle havuçları kavurmanızda fayda vardır. 2 tane kırmızı biberi de uzun uzun kestim. Biberleri de ilave ettikten sonra şöyle 10-20 saniye kadar biberlerle birlikte diğer sebzeleri de kavurdum. Bir yemek kaşığı domates salçası veya biber salçası da kullanabilirsiniz. İlave ettikten sonra 1 dakika kadar daha salça ile birlikte kavurdum. Önceden yıkamış olduğum bir kabağı da aynı şekilde uzunlamasına kestim. Kesmiş olduğum kabakları tavanın içerisine ilave ettim. Bir tane beyaz kabağı da aynı şekilde önceden yıkadıktan sonra uzunlamasına kestim. Beyaz kabağı da tencerenin içerisine ilave ettikten sonra şöyle bir kase haşlanmış yoğurt kullandım. Şayet kuru nohut kullanacaksanız önceden pişirmeniz gerekiyor. Piştikten sonra ilave etmelisiniz. Tatlandırmak için baharatlar, kırmızı toz biber, köri, karabiberi de ilave ettikten sonra 1 litre kadar suyu ilave ettim. Su miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Siz kendi damak zevkinize göre baharat ve tuzu ayarlayabilirsiniz. Ocak hala orta ısıda açılı. Kesinlikle ısıyı en az düşürmüyoruz. Kapağını kapattıktan sonra su kaynamaya başladıktan sonra ocağı en kısık ısıya kısıp sebzeler pişene kadar pişiriyoruz. Yemek pişerken diğer taraftan pilavımızı hazırlıyoruz. 4 yemek kaşığı sıvı yağın içerisine 1 fincan üzüm ilave ettim. Üzümleri orta ısıda gördüğünüz şekilde sürekli karıştırarak kavuruyorsunuz. Üzümler kavruldukça gördüğünüz gibi üzümler şişecektir. Hepsi tamamen şişene kadar üzümleri kavuracağız. Üzümlerin yanmaması için mutlaka sürekli olarak karıştırmanız gerekiyor.
Üzümlerin hepsi şişti. İstediğim kıvamı aldı. Yıkamış olduğum 2 fincan pirinci içerisine ilave ettim. Pirinç üzümleri şöyle gördüğünüz gibi sürekli olarak karıştırdım. Pirincin tane tane olması için pirinci yıkadıktan sonra tamamen suyu süzülmesi gerekiyor. Bir de pişirirken şöyle 2 dakika kavurduktan sonra içerisine tuzu ilave edin. Tuzu ilave ettikten sonra 2 dakika daha sürekli karıştırarak pirinci kavurun. Tane tane pilav yapmak istiyorsanız pirinci çok iyi bir şekilde kavurmanız gerekiyor. 3,5 bardak su ilave ettim. Her pirince göre su miktarı değişebilir. Kendi pirincinize göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapattım. Su kaynamaya başladıktan sonra ocağı kıstım. Pirinçler suyunu çekip tamamen pişene kadar en kısık ısıda pişirdim. İşte bu. Gördüğünüz gibi pilavımız tane tane ve nefis görünüyor. Hiç üzümlü pilav yaptığınızı mı bilmiyorum fakat mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor. Pilavımız piştikten sonra servis tabağına aldım. Siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz ama bu servis şekli benim çok hoşuma gittiği için ben bu şekilde sunmayı tercih ettim. Ortasını daha yüksek ve tepeleme şeklinde yaptım. Kenarlarını şöyle kaşık ile düzleştirdikten sonra yemek de pişti. Sebzeleri ben biraz diri bırakıyorum. Çok yumuşak olduğu zaman sebzelerin lezzeti gidiyor. Sebzeleri gördüğünüz gibi pilavın üzerine dizdim. Bence yemek ne kadar lezzetli olursa olsun sunum da çok önemli diyorum. Ben sunuma çok önem veriyorum. Sizlere şöyle bir sunum hazırladım. Sebzeleri gördüğünüz gibi aralıklı bir şekilde pilavın üzerine dizdim. Pişmiş olan tavuk butlarını da pilavın orta kısmına koydum. Sebzelerin arasına da birer kaşık nohuttan koydum. Ben bu şekilde sunum hazırladım fakat sizler de kendi göz zevkinize göre istediğiniz şekilde sunabilirsiniz. Özellikle bu şekilde Hintliler yapıyor. Onlardan görmüştüm. Ben de onlara benzer bir sunum hazırladım. En son üzerine şöyle yemeğin sosundan bol miktarda gezdirdim. Sosu pilavımıza ayrı bir lezzet katacaktır. Yemeğimiz yeterince renkli oldu fakat ben yine de biraz daha canlansın diyerekten ortasına şöyle nar koydum ve hemen lezzetine bakıyoruz. Yemek gerçekten nefis ve inanılmaz derecede lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şayet sevdikleriniz için özel bir yemek yapmamı istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarda mutlaka okuyacağım. Sizin adınıza o yemeği yapıp paylaşacağım ve sizin istediğiniz ismi videomda anons edeceğim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube sayfam Gülsüm Sarayı'na abone olduktan sonra zilin sesini açmayı kesinlikle unutmayınız. Kalbinizden sevgi, ağzınızda tat, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Hep mutlu kalın, sevgiyle kalın.